martang yang maita asini roha madihamu do dami nasian debata mata do nasian na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita salunat natani debata dihita iman atar surat di 5 Musa bidu onom ayat 1 ayat sia tangi kamu mah hatani debata si paingot mangaraduti biar do tolong tu debata alayodo tona aturan do uhum akka nau tinonahon ni jahuba debata muneng udah honot tuntuhamu asa ulah honot tonomuna ditano sisuluhum muna i dum tari parhamu tusing asa marhabiara kotu jahuba debatam jala diraduti ho saluhut aturan nado tonana akan naung hutona hutuho songon iho nang anakmu nang pawopung salilik kumangolum asa tung kecang umulum atong tanyihomay ali Israel jala rikoti mangulaon akay asa marhasonangako jala asa lam torop situtuham songon naung pinarbaga-baga ni Jahuba dewatani akka opum tuwon di tano habauran ni susu doho situa ni luba tangi humma ali Israel anggo Jahuba debatate Jahuba sasadasado jala ikon haholongammu Jahuba debatam sian nasa roham doho sian nasa ate-ate doho sian nasa gubum jala ikko parati-ati honom luhut hataon akana hutona tuho sadarion ikon gugu onmu mengajarkon akai tuaka anakmu jala taringotapo akai molu hudul ho di bagasa jabum manang mardalani ho di perdalanan manang lau murumpi ho nang dung hehe musim jala ikon rautonomu akai bahin partinadan di atas tanganmu jala bahin parnengotan di holak kolang ni matam jala ikut surat tonomu akai tu tohang ni jabung do tu bangu bangammu ido sahatna damang dainang nahinakulungan di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga puda adong masada inan nama balu di inan nama baluon saya terus do mamudahon martangiyang ima alani pangalahoni yanakon na natung masay jugul natung masay bedel bahkan kecanduan narkoba nungalujan niyan si solhot do akakiluwarga ni inatanama beluon paingoton danahon jalan nungalujan ang akam na poson di bata parhalado be lama muda alitu musuadong dos sosiat turuhana jul di persekolahan nang jaka masyarakat na sadok tiap hari hola nabain huruhara do iba nanti utana nang di sekolahna alay nang pesongoni saya terus do dipudai anak tahun na belon saya terus do dihatahon nang dikimangan do ditikilaw mulum nang pesongoni jul na alay saya terus do dihatahon do ditangiyakon inat tahun dang marnaluja inatai jala say dihajugul kodo martangiang do nang mangajari yanak kono alay dia makadong asaha porsyaon ternyata disadatiki jora do anaknya disadatiki bertobat do anaknya bahkan gabi salah satu menjadi teolog yang terbesar Parbarita Nauli nama saya luar biasa anani dia makadong asaha porsyaon ido na nang tidak di bagasa turputon
ima makahulongi di bata sian nasa rohado sian nasa pikiran. Taida do pangalahon ni bangsa Israel na sa diwari pangalahon na si Jugal Rukong, si Jugal Baut, diak ka pangalahon do pabainan na sida. Alay rodo hatani di bata tu si Musa adorang sotari pardope bangsui na sa tagwari tu tano baga-bagain. Di hatahod di batado masay torang tu si Musa madog asa marhabyaran na sida tu Jakuba sadok na sa keluarga ikum mamudahon bohama mabiyar sudi mulai dana suna tunamatua mangoloi aturan tona do umni di bata alani didok si Musa ma jala dia jarokatan di bata asa sudi ganuk keluarga merpadan lahu mengajar hokatan di bata mengajar hon manona hokatan di bata hidup benedok nak dengan disi di guari tangi hon sian bahasa Hebrew sema dengarlah tangi hon ali Israel sema Israel sada paret tanai konsiutono dui tona dui aturat dui do dui sian debata hidup benedok nak tangi hon ali Israel anggo Jahuba di batate Jahuba sasada sado. Alani ikon haholongam Jahuba di batam. Idok sian nasa roham. Do sian nasa teatim. Do sian nasa gugum. Namar lapata di makaholongi di bata. Dan bui holong suna makaholongi. Disi nidai bersia holongan nisi diurupi sia holongan dah maka holongi di batasan nasa gugu namar lapatan dari mangalehon rohanan pikiran ng pamatang do tod di asa di perguri bata lao mangulahon nao bartulomona do ng tupati unang holong budat unang holong na dangol-dangol sisilon unang holon na setagwari holong kepentingan ay sasada di batado holan ibado na patun si pujion si sobaon alania hataridan ni nama kaholongi di bata ima mangoloi aturan mangoloi patina uduk serep diakka ulau ni di bata bertindak sekuat tenaga untuk menegakkan perintahnya umma nabi nasa ni di bata tu si Musa jalani atau si Musa tutonga-tonga ni bangsi asa setia nasida hidup nasi hidup Tuhan Yesus mertudo halak nama nangyo kata ni bata jala nopyosa imahata mertua nama nangihon makahulungi di bata sinna sa gugu dohot rohan hati-hati. Na peduahon ng ajaran itu putar dito hita ima mengajar hon dohot mangarata-ratai buhay na ganub keluarga ganub halak ganub jolma pabuahon dohot mangarata-ratai hatan di bata pengajari di aturan ditona dihukum ni di bata ikut setagwari dui kumulai dari diri sendiri, kumulai dari keluarga. Jadi takut mulai itu saderita, sakeluarga ta, sakuriata, lapatan bagaimana peran aktif dia kahalak naolo imanakan ini ajala hatani di batang jala hataido nataida dipakai lahong pabuahon pasu-pasu dohut nang hapani tuhatta unang lupa nasida hidup benedok pabuah
ditiki murum-murum, ditiki mangan, ditiki mardalan-dalan, jala tugasun kakolan tugas rutin lain. Tugas ta ima mangaliw tiki roha pikiran manaringuti pabagasun para minutuan taringutuan ron ni wata. Ino benedek si Jesue alay ang waho do ngaku sebagas jahu bado ulan nami. Keluarga ima dasor di para minutuan tuha tadi di batang. Napatungkon ima nilok di ayat pitu satu ayat siye. Di ayat pitu satu ayat siye didok rahuton suratun jala huruk-hurukun hatai. Mabain hatani di wata gabi prioritas utama di bagasan hidup benedok nakengani surat toma rahu toma huruk-huruk koma jala songner ni si Paulus di Tuhuria Efesus hidup suluku kamu mah hatan di bata gabi pahian ne baru ibalay do napa ni gabi makohoson di kuting na tahulu kalua namar lapatan duing iya hata ni di bata nasa tagwari ido na kita mangarahong huta manabetuk katan di bata manuratok katan di bata nang lahu mangadupi akkana masa asa disidu banudon ta berengon tama kahata ni di bata nang uhir jala nang bui tapak kilalahon so natora sita bui gabi media natora sita mangajarhon mangarahuton gabi bui toka sudut na poso i manakengan salah satu gabi bui tuyakka sudut na poso yanakotai makilalahon hinariko ni ngolu na beribadah na perpudima tuppal si jalon ni na porsia na mangulaw katay. Ado tuppal si jalon moluduk kita mangoloy hukum tona do aturan ni bata. Ima pasu-pasu marhaso na nga mahita jalalam mamo para mahita gabi mamura madang kapasu-pasu no marhiti nang akalat do biyo beneta kasi do na kayani jala utama pasu-pasu tuppal siap jalota sian di batang. Alania, alanunga nakeng tadok nakeng ini, alanunga di bagasan, mengajar hoka porsian hita di bagasan. Holong nasihat di batang. Alani sedadala petulun na makaulungi di batang, ima marhiti nama parwahon mulungi partondiun ni akayanakon. Ini cara otta dwi, gabi bui makayanakotay manoruson. Hatan di batang terlumu bima bui menuju nasida tu parsauran nalam rosu dohot di batang. Pengajarion nanidok na di si ima di bagasan atorus manotok kita dang marna luja pagwabuahon hatani tuhatang. Atong dia makadonga saha porsian moronunga dia jasa kita. Asasian nama kahulungi di bata, kahulungi di bata sian nasa roha. Sian nasa roha lapatan dari si ima adong sian haputusan do ngolo pangalaho maka hulungi di bata sian nasa roha mabain sudi pakilalaan pikira do sikap tadi bagasan lomo ni rohani di bata. Maka hulungi di bata sian nasa ati-ati namar lapatan may ima mabain sudi emosi aspirasi dohot na terhirim tu bagasan lomo ni rohani di bata sian nasa gugum kesungguhan sikap konsisten betul-betul berusaha do mangulahon ahna pinangidun di bata hidup benedok nakengani ahna pengen di bata di bagasak kita maparatetihon atong kaulang-ulang terus menerus maparatetihon menghasah menajamkan manaringoti membicarakan isi ni hatan si musaon nagabibui ojahan takasuduk na poso
Sema tangihon ma halak na burju manangihon. Halak na burju pecah, halak na burju marmida. Debatado na mengajarkan jala debatado na patulus pasu-pasuna. Lani masarik do para tataon ni ngunutta na sinorahon ni. Si Musa marhiti hatan ni bata asasyan na manangihon do ro haporsyam. Tong tayo ma manawu giling ta tugil tugu giling mi manada debata. Amin. Muliate mariho ale Tuhan debata marhiti hatam na beri. Amin.